Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. Бюгюннгю бериуюбюз ана тилни юсюнденди. Аны юсюнден биз не кёп айтсакъ да, аны азгъа санайбыз, не ючюн десек, бусагъатчыкъда ол ишни уллу магъанасы барды. Аны себепли ушакъ этерге, ма бюгюн студиягъа ана тилден 50 джылгъа джууукъну устаз болуп ишлеген Акъбайланы Халиматны чакъыргъанбыз. Халимат кеси да ол джылланы ичине школда музей къурагъанды, халкъ музей, сохтала бла бирге. Аны тышында да кеси да Къарачай-Черкесияны махтаулу устазыды. Кёп тарих хапарла джазгъанды, сабийлеге да терен билим береди. Бюгюннгю ушагъыбыз да «Къарачай адабият» деген китапны юсюнденди. Аны автору ма былайда Бостанланы Зубайдады. Зубайда да кёп джылланы ишлейди ана тилни юсю бла. Кеси да Къарачай-Черкесияны халкъ окъууну айырма устазы, республикада устазланы билимлерин ёсдюрген институтда къарачай-ногъай кафедраны устазы болуп ишлейди. Сабийлеге адетни, намысны юсюнден кёп ушакъла этеди. Халимат, биринчи сёзню санга берейим. Сау бол, Ахмат. Багъалы къараучула, устазла, атала, анала эмда школ сабийле. Джетинчи классха буюрулгъан чыкъгъан «Къарачай адабият» деген окъуу китапны къолума алгъанымда, аллындан аягъына дери къарап, сюзюп, оюм этип, окъуп чыкъдым. Менича, къалгъан устазла да этген болур элле. Энди мен кёлюме келген устаз сезимлерим бла бир айтайым. Эм биринчи айтырым, устаз джюрегимден ыразылыгъымы билдиреме Айюфну къызы Зубайдагъа. Бюсюреу ыспас этеме, сау болсун, быллай уллу ишни толусу бла тындыргъанына. Бек уллу сууаплыкъ иш этгенди. Аллахдан тилейме анга саулукъ, насып, ёмюр, джашау. Ма бу саугъаны, ма бу саугъаны аны ючюн береме мынга. Сау бол. Зубайда, мен да алгъышлайма сени, уллу джетишигинги да Аллах энтда мындан ары джетишиклеринг кёп этсин. Сау болугъуз. Энди бир кесек китапны ичине, окъуу китапха айырма багъа бере, талай сёз айтырым келеди. Китапны тышы, бир къарагъыз, къатыды. Къатыды. Джашил бети барды. Субайды, ариуду. Ким да, киши да сюймейди эски кийим киерге. А джангы китапны алсанг къолунга, былай джангы туугъан сабийни къолунга алгъанча боласа, къууаннган этесе. Мында кёп джангылыкъла бардыла. КЧР-ни джаш джазыучуларыны джашау джоллары, чыгъармачылыкъ ишлери, сёз ючюн, Ёзденлени Альбертни, Берберлени Бурханны, ол а терезечи джашды кеси да, Мамчуланы Динаны, Созорукъланы Нурини, Лепшокъланы Хусейнни, Акъбайланы Харунну, Ёзденлени Шамилни. Китапда къошакъ материал да барды. Анда да кёп авторну береди, неме, Зубайда. Текелени Абрекни, Байчораланы Сосланбекни, Мокъаланы Магометни, Биджиланы Идрисни, ол да терезечи джашды. Ол себепден бу окъуу китапны байлыгъы кенгергенди, уллу магъана бередиле устазла аны ючюн. Сабийле уа къаллай бир джангы джазыучуланы чыгъармалары бла шагъырей боллукъдула, эмда эслеринде къаллыкъдыла. Ол къошакъ чыгъармалада ангыларын ёсдюрлюкдюле, адеп, намыс, адет шартларын да билмеген билликди. Бу китапны аягъында эм сыйлы джери дерге боллукъма, не ючюн десенг, эм керекли джер. Алтынчы классда окъугъан материалны къайтарыргъа деп тестле барла. Ол тестле эслерине тюшюрлюкдюле окъууларын, ма олду эм башы немеси. Аны къуру аны бла къалмагъанды. Бу китапны аягъына чыкъсала, джетинчи классда бютеу окъулгъан материалгъа берилгенди тестле. Ма быллай тестле китапны ичин джангыртхан этгендиле. Быйылгъа деричи быллай китапла ёмюрде болмагъандыла. Бу барысы да, бу китап бек аламат китап болгъанды. Не ючюн десегиз, джангы сынамышле сабийлени оюм этерге, сюзерге бек аламатды. Устазлагъа уа уллу болушлукъ боллукъду. Тарих джаны бла да бир да залим орун алады бу китап. Андан сора тил бургъучла, Быйылгъа дерчи берилмегенле ала, а быйыл а тил бурушла барла. Не муратынг бар эсе, мындан ары да болурча Аллах болсун. Ма бу китап арт китап болмасын. Къысхача айтыргъа, таркъаймасын башынгда билиминг, азаймасын билик кючюнг. Насып, саулукъ сени кючлесин, узакъгъа барсын джашау джолунг. Бек сау бол, Халимат, кёп джылы сёз айтдынг. Ма мен былай къарайма да, Зубайда. Муну джыйышдыргъан сагъатынгда къаллай неме бла, джорукъ бла джыйышдыргъанса? Сау болсун президентибиз, къарачай тиллени джыллары деп атагъанына. Саулай школла бек кёп джумуш этдиле. Минг берекет, сау болсунла устазларыбыз, тилибизни ариулугъун, деменгилигин, адебибизни, адетни, намысны барын да сабийлеге къарыуларына, мадарларына кёре сингдирирге кюрешдиле. Алайды да, бюгюнлюк кюнде барыбызгъа да белгилиди школ китапла джетишмегенлери. Аздыла, къыйын тиеди устазлагъа окъутургъа. Мен бу ишни, Ахмат, этеме деп къолума, кесиме базып, мен аллыкъ тюйюл эдим. Сау болсун Мамаланы Фатима Таугерийни къызы, Къарачай-Черкес устазланы билимлерин ёсдюрген институтда кафедраны тамадасы болуп ишлеген, тамадалыкъ эте да билген, ишин да сюйген, миллети ючюн джанын да берген адам болгъаны барыгъызгъа да белгили. Сюйюнчев Азамат Алимовичге, биринчи ма бу китапны Азамат Алимович бла Къазый Танаевич чыгъаргъанды, кесигиз билесиз. Энди джашаудан ала кетгендиле, джандетли болсунла. Сюйюнчев Азамат Алимович кетгинчи, кимни аласа соавторгъа деп баргъанды Фатима Таугериевна. Талай устазны айтханды. Талай устазны айтса, ичлеринден мени айтханды, сау болсун. Былай-былай десе, унамадым, уллу ишди. Хар юйдегиге, энчи китапны тюкенден сатып алмагъанла да бардыла. Сатып сюйюп окъугъанла да бардыла. А бу уа сюйселе, сюймеселе да сабийлерине алыргъа керекди, окъургъа керекди. Хар устазны къолуна тиерик, хар юйдегиге келлик китапха, ол затха мен кесиме чырт да базмадым. Унамасам, осият этгенди, джазгъан къагъыт этгенди деп, къолума салгъан, столгъа салгъанында Фатима Таугериевна, огъай дер мадарым болмады. Меннге аллай бир ышаннгандан сора, джандетли болсун, къарыууму кёрейим дедим да, къысха заман берилди, 4 айны ичинде, бютеу несин да айтсакъ, 5 айны ичинде этилди ма бу китап, Ахмат. Аллында 30 процентин кесини джазыучуларын къойгъанма. Къалгъанны къоярыкъ эдим, менден алгъа джазгъан джазыучуладан, джарашдыргъанладан акъыллы болуп ауушдурмагъанма. Алай а адабиятыбызны чыртдан да ёсмегеннге саналып тура эди. Джаш джазыучуларыбыз, ма бу китапны ызында барысын да Халимат Ильясовна айтды, Лепшокъланы Хусейин да, ну, ма былайда мен заманыгъызны алмайым, джаш адамладан, джангы джазыучуладан бир-эки деп, бир 12, 16 адам салыннганды. Аланы ичинде чертерим келген, Аллах фахму берген юйдегиледен оюм этип, къууанырча, бир юйдегиде юч поэт: Хубийланы Осман, Хубийланы Магомет, Хубийланы Назир. Ма аланы бир-бири ызындан салгъанма. Андан сора Ёзденлени Альберт бла джашы. Альбертни джашын нек салгъанса, джаш адамны, деп даула да болдула. Аны салгъаным аны ючюндю. Ма былайда джазгъан этгенме, уллу алимле Альбертни джашыны, Шамилни юсюнден не затла джазгъанын. Ол керти тыйыншлыды ма бу китапха. Сора ма ол китапха тыйыншлы болгъаны къыллы къалмайын, джаш адамла Бу китапха къарап, бу сабийни кёрюп, бу жаш адамны кёрюп, да биз да муну эниклейик, мунуча болайыкъ деп эниклерле деп, ма аны амалтын артыкъ да бек аны ючюн салгъанма. Жаш адам жаш адамны айтханын ол женгил ангылайды. Бусагъатда заман алайды, алай болса да, тюз этгенсиз. Алайды, ма Шамилни, муну уллу китабы чыкъгъанды. Шамилни юсюнден уллу алимле Лайпанланы Билал, Ёлмезланы Мурадин, Къараланы Асиятны къызы Зухра, Зумакъулланы Танзиля, барысы да ма былайда кесим, къайдам, бусагъатда бизни миллетибизни кёлюне жетген ариу, иги миллет болгъанлайыбызгъа, кёлюне жетгенде бир кесек къыйыныракъ да, Ахмат. Аны сиз айтасыз. Бир адамгъа не жалынчакъ болуп, не ариу кёрюнейим деп, не былайгъа тыйыншлы болмагъан бир жангыз жазыучу ма былайгъа тюшмегенди. Барысы орунларына, барысы билимлери да, кеслери да келишип алай тюшгенди. Алайды да, андан сора барыгъыз да къууанныгъыгъыз, меннге сорулгъан зат, адабият деп не ючюн аталгъанды, неди бу сёз адабият деп сорадыла. Ол мени жанымы бек къыйнайды. Адабият деген сёзню, бизни къарачай миллетни сёзю тюйюлдю. Ана литература деп къойсанг а, дейле. Литература да башха миллетни сёзюдю. Адабият арабдан келген сёздю. Ол жууугъуракъ келген сёз. Ол жууукъ да келеди, тыйыншлысы да алайды. Бу къарачай кафедрада къуру 7-чи классха чыгъып къалмагъандыла китапла. Мамаланы Фатиманы тирилигинден, жигитлигинден, миллетини сюйгенинден 5-чи классха да, 6-чы классха да, 8-чи классха, кеси авторду Фатима, 9-чу классха чыгъа турады, 10-чу классха да чыкъгъандыла. Ма муну ичинде андан сора, Халимат Ильясовна айтханлай, тестле, бир жангыз китапда да болмагъанны, ма бу эсиме тюшгени, институтда ишлегеним меннге уллу болушлукъ этип, школда окъутханым уллу болушлукъ этип, ма бу тестле бла бек къууанадыла, кючлю кюрешедиле устазла да, сабийле да. Китапны бетин ма былай ачханлай, 6-чы классда не окъулгъанын устаз 1 сагъатны ичине берип бошаяллыкъ тюлдю. Ма бу тестлени окъугъанлай, 6-чы классда не окъугъанын барысын эсине тюшюрлюкдю биринчи сагъатында огъунакъгъа устаз. Андан сора китапны окъуп бошагъанлай, 7-чи классны тестлери салыннганды. Ма муну ичинде не зат, темала бар эселе, бу темаланы, немедиле, тышындан бир жангыз зат да алынмагъанды, ауур тиймезча сабийлеге. Андан сора, сыйлы, хурметли, багъалы устазларым, сизге айтырым. Дагъыда сиз Кёлкъалды болгъанча эшитгенме, назмула ичинде кёпдю деп алай айтадыла. Жанларым, кёзлерим, назмула муну ичинде сагъатла аз болгъанын барыбызгъа да белгилиди. Назмуланы барын да сабийлеге, сохталагъа азбар этдиригиз деп жарашылмагъанды бу китапны ичи. Бу китапны ичинде назмуланы хар четвергде бирер назмуну кючлю этдирип, анализин кючлю берсегиз, анга да минг бир сюреу. Назмуну магъанасы, ич дуниясы, анализи. Бир назмуну анализ этигиз. Бирин кескин окъутугъуз. Сора ма бу айтханымча, авторланы кёп салыннганды, адабиятыбызны ёсгени кёрюнюп. Эки теманы бир дерсге берирге да тыйыншлыды. Ма алай этсегиз, жаныгъыз да къыйналмаз, сабийле да ангыларла. Ахмат, сиз айтханлай, дагъыда да чертирге излегеним айранны, гып айранны юсюнден, кесигиз билесиз, тарт сёз болгъанлай турулады. Аны тарихи, кими бизникиди дегенлей, кимле огъай дегенлей. Аны жик-жилигине дери тарихден алып, салынып, акъ суудан неллей бир зат этилгенине дери джазылгъанды. Анга да эсигизни бёлюгюз, багъалы устазла, сабийлеге да аны терен сингдириригизни тилейбиз. Тили бир да тынчды. Сабий ангыларча, эсде къалырча, и кеси да тюшюнюрча. Алай тили бир да аламатды. Къыйынлыгъы джокъду тилини окъугъан сагъатда. Сабийлеге окъутама да, ма окъутуп келеме да, сора андан кеслери да ариу тилде джазылгъанды да, тынч тилде. Былай къыйналып, аллай къыйын сёзле да салмагъанды, сёз ючюн. Вот, аны ючюн да сау бол деп айтырым келеди. Энди ма бу кюнледе бизни къарачай-алан халкъ бла башха республиканы ичинде джамагъат организацияла барып, республиканы башчысы Темрезов Рашидге тюбеп, уллу соруу бергендиле. Сагъатланы юсюнден. Сагъатланы юсюнден, сагъатла бир да аздыла, джетишдиралмайбыз. Сабийле кеслерича окъургъа излейдиле. Школда дерследен сора къалып окъуйла, ол барысы да къыйын тиеди деген. Ол мени сорууну бергенлеринде ол Министерство образованиягъа тамадасына айтып, ол ишге къарагъыз деп айтханды. Энди келир джыл бу ишни юсю бла бир иш этиллик болур деп турама. Тюзю да, бешинчи классдан башлап, сегизинчи классха деричи джангыз 3 сагъат бериледи. Тогъузунчу классда 2 сагъат бериледи. 1 сагъат тилге, 1 сагъат да адабиятха. 10-чу классда 2, 11-чи классда 2. Андан сора джокъду. Сора сагъат да аз болса, материалынг кёп болса, сыйындыралмайса, толусу бла бералмайса, къыйынлыкъ олду. Аны тышында да, сен, ма былай къарайма да, энди бизни школларыбыз 200-ден атлайды республиканы ичинде. Муну тиражы къалайды? Сабийле кеслерини къолларына алып окъуймула, огъесе итан кесек бармыды? Мындан да, сёз ючюн айтыргъа, хар мен баргъан джеримде школлагъа къайтсам, анда айтханлай туралла, ана тилден китапла аз чыгъадыла, джетишмейди. Бу бир къыйынды бизге, биринден бир китап бир эки, юч, тёрт сабийге бериледи. Ала да биринден бирине алса, биринден бирине алса, ол джылтырады да къалады деп. Ну, мен айтырым, ма бизни Терезе школда библиотекагъа келгенди да ма бу китапла. Барысына джетгендиле, бек къууанып алгъандыла сабийле. Анала, атала да къолларына алса, алгъанларында сейирсиннген этгенле. Ма бюгюн бизни аллыбызда, сен Москвада болуп, Акъбайланы Халиматха ма музейни къурагъанынг себепли, участников Всероссийского семинара-совещания руководителей музеев образовательных учреждений деп сертификат бергенле санга. Биз сени бу уллу ишингде да алгъышлайбыз. Сау болугъуз. Мындан ары да джетишимле теджейбиз. Сау болугъуз. Багъалы джамагъат, Халиматны юсюнден да бериуюбюз боллукъду, кеси бла ушакъ этерикбиз. Энди, Зубайда, сен да кесинги сёзюнгю бир айтсанг, мен бусагъатда бизни бериуюбюзде. Мен да алгъышлайма, Халимат, Къарачайны белгили, билимли, онглу къызы, сизнича адамларыбыз кёп болсун. Сау болугъуз. Андан сора не бла бошарым келеди? Ма бу китапда не тюрлю темагъа да джазылгъанды, адетли адепни юсюнден да, нарт сёзле да хар темагъа джараулу, кесине тыйыншлыды. «Къууанырса эки къат» деп, Текеланы Абрекни назмусу бла бошаргъа излейме. Адетибизни, адебибизни, намысыбызны унутмасакъ, Аллах джол да берир, онг да берир, динибиз, тинибиз да болур, Аллах айтса. Не къыз деме, не джаш деме, туугъан джанны сыйын кёр. Эртде деме, кеч деме, юрет хаман, ангы бер. Намыссызлыкъ, адепсизлик бет джойгъанын ангылат. Тюз халиге юреталсанг, къууанырса эки къат. Ёмюрлюкге ётюрюкге юренмесин, сакъ тынгыла сёзюне, кёрмегенча этип къойма, терслигин айт кёзюне. Адеп-намыс билсе баланг, ол насыпны аллыды, бу затладан кенгде къалса, ол халкъынга къанлыды. Къартны къачын кёрсе баланг, джашау джолу тюзелир, аналагъа сый бермесе, джамагъатдан юзюлюр. Уллу кёллю, дюрген сёзлю адам учуз болады, эки бетли, джутлукъ этген адамлыкъдан чолады. Тюз иннетли балалагъа халкъы багъа береди, бюсюреу къачан да ата-анагъа келеди. Ата-ананы разы этген кёп болсунла балала, халкъгъа керти улан берген джашасынла анала. Сау болугъуз. Амин Аллах. Сен да бир бериуюбюзню аягъында, Халимат, кесинги сёзюнгю айтсанг. Акъбайланы Харунну бир назмусун окъугъанма да, ёмюрлюкге эсимде къалгъан бир тизгинле. Сюйюнсенг кюзгюню аллында, кимсе сен деп сорсун джюрегинг. Сёзюнгден, тёзюмюнгден алгъа Къарачай деп урсун джюрегинг. Къарачай деп джюрек алай урур ючюн, ма Зубайдача ишлерге керекди. Ахмат, сенича ишлерге керекди. Миллет, хар сабий да, уллу, гитче да ишлеселе, Къарачай атны сыйын кётюрлюкдю. Къарачайны сыйын кётюрген сизсиз, аны тилин, адабиятын да, къайдам, адеп-намысын да биринчи сабийле, гитчелей сизни аллыгъызгъа барадыла, ата-анадан сора да. А сиз, ата-ана былай джашауну кеси юсю бла юретселе да, а сиз аны джашауда ариу элтирге, тюзлюк джолгъа салыргъа юретесиз да. Бек сау болугъуз. Ма бюгюн уллу магъаналы ушакъны этгенигиз ючюн. Салпагъарланы Ильясны къызы Акъбайланы Халимат Терезе элде 50 джылгъа джууукъну бир джерде атасы кеси ишлеп кетген школда энтда ишлеп турады. Мен сизге уллу джетишимле теджейме, Аллах саулукъ, эсенлик берсин. Биринчи кере школгъа келгенимде, не эсе да дерсим болмайды. Джаратмадым дерсими да, джыладым да келдим юйге. Анам, къайры да барайым, школгъа бармайым дедим да тохтадым. Сора ол сагъатда анам айтды: «Атанг сау болса, ол кеси айтыр эди сеннге. Ёмюрде атанг аллай затлагъа келмей эди. Сабийлени да сюе эди, сабийле да аны сюе эдиле. Кеси да дерсге бек бир да хазырлана эди. Къызым, — деди да, мени къолума алды да, башымы да сылады да, къолума алды да, алай айтды. — Къызым, ма бу къол аясы, — деди, — сенсе, — деди. — Ма бу бармакъла сен окъутхан сабийлелле, — деди. — Сен ма бу къол аяз бла былагъа къаллай бир джылыу берсенг, аллай бир сыйынг да боллукъду. Атангы да атын айтдырлыкъса, мени да сыйлы этериксе», — деп, ма алай айтды. Андан сора ыйлыкъдым, бир такъыйкъагъа этген кесек немеми, грушкамы. Дедим да, экинчи ишлеп башладым. Ол себепден, багъалы устазла, сизге да аллай бир зат айтхан болурла. Барысыбыз да сабийлени ёрге кётюрсек, тамбла джашауубузгъа къууанныкъбыз. Ма былайда китапны автору, алай айтсакъ да, биз джангыллыкъ болмазбыз. Ёзденланы Айгуфну къызы. Мен аны гитчеликден да бек таныйма. Бостанланы Зубайда да. Бостанланы Зубайда институтну бошагъандан сора ана тилни юсю бла кёп джерледе ишлегенди. Къарачай-Черкес кърал университетде да ишлейди бусагъатда, башха школлада да ишлеп турады. Мында, Черкес шахарда уа устазланы билимлерин ёсдюрген институтда, къарачай-ногъай кафедрада устаз болуп, ары окъургъа, билимлерин ёсдюрюрге келген устазланы окъутады. Зубайда, санга да мен ишингде, джашауунгда да уллу джетишимле теджейме. Бу китабынг биринчи джарашдырылгъан китап болсун. Муну ызындан да, къайдам, суратлау китапларынг да кёп болсун, чыгъарлыкъса, джаза билесе. Ол себепден ишингден къууан, кёп джаша. Багъалы къараучула, биз муну бла бериуюбюзню бошайбыз. Эсен кёрюшейик.